Welcome to the Kalo. Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal ti diaal ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛy diaal ti nyuɔr ca nyuɔr ɛ Nuer.TV. Cä la ni nyuɔr barɛ yɛ math la wä tiɛk a ti tɔt ti go̱rɛ wä bä lat guäth mɛ. Luaŋä kɔ bia mi thiec dan bia ciɛ kɛ nɛ kɔn cä yɛ nyuɔr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ner yɛn diaal, nɛy diaal kɔn ciaŋ a ner guäth mɛ good boy malɛ wun nath malɛ. Mal mi diɛ brother. Mal mi gɔaa cä yɛ ner kɛ malɛ yɛn diaal. Ɣän bä bä raar guäth mɛ ta̱a̱ kɛ message ni da̱ŋ rɛw. Message kɛl bɛ wä piny kä nɛy ti kɔn ti piny. Information ma kamɛ ni jɛ kɔn kɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ bä yɛn tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ti kɔ̱kiɛn. Message ɛn rɛwdɛ. Ciɛ message ɛn nhiam ɛn bä kɔn tuɔɔn i̱ riet ka̱ny täämɛ. Ɛ message mi wiee kä nyimandan kɛl mi la nyɛ nuɔrɛ. Mi ci ruac kä media kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱rɛ bä respond kä jɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ wä bia tekɛ li̱eŋ thin a gɔaa yɛn i̱ tin a ath diaal. Tin te li̱th gua̱thni diaal kɔn te kɔn thin. A ŋuɔt kan wä rɛy kä tin diaal kɔn te latdä. Yɛ yɛn community kɛɛliw wä dhɔran cɛ ba. Dhɔran cɛ ba kɛ mal nɛy te kɔn te ca mɔl piny a kɔa ciɛ dɔ̱ma̱a̱. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kä nyɔk mi jek kɛ kɛ. Min tɔt inan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th in dɔ̱diɛn inan a guic kɔn cä bi ruac thi̱n tɛmɛ tɛmɛ tɔt mi a thi̱n. Tɛmɛ tɔt mi a thi̱n mi lɛ rɔɔdɛ. Ŋotdɛ la wee ciɛ clear mi wee wä tekɛ mi wä bɛ raar thi̱n ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱th wä bä ben kä yɛ. Bä yɛ lar mi la thɔɔdɛ kɛɛliw tekɛ mi tɔt mi a lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mi a thi̱n. Jɛn nan bä pek thi̱n nɔmɔ dhɔran cɛ ba kɛ mal. Ruac inan bä wä thi̱n. Ŋot kan wä rɛy ruacdä bä community. La community, Nuer community kɛɛliw bä yɛ jiɔ ma ley kɛ nhiam. Kɛ ɣän nyandɛ mi ta̱a̱ kä media. Tɛkɛ ti ŋuan alɔŋ alɔŋ ti la lat kɛ nɛ kɔn bat ŋän guayɛ naath. Kɛ ɣän ti la lat kɛ naath. Mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kuethä ciɛ mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛŋä. Mi bäk kɛ kui̱ kä ɣöö dääk naath. Ca thin. Ŋa̱n la ruacɛ kä mi näk nuäär. Mi tɛk kä mi näk nuääri. Bä bä raar. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Bentiu. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Lajor State. Mi cɛ tuɔɔk dhɔran kä Pangak. La bä raar la nyɛ nuääri. Ŋa̱c yɛn diaal cä bi lɛ lar jɛ yɛ. Ɣän bä la bumɛ te di ɣöö bä riet bä kɛ loc. Duŋ di ɣöö mi tɛk kä mi bi dhɔran bi ɛ da. Biɛt mi di̱i̱t kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni tɛkɛ ti ŋuan ti yɛrɛ. Riet ɛn ɛmɛ mi nan go̱rɛ wä bä la tɛra mi go̱rɛ bä respond. An ŋän thilɛ ŋä buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee ruac kɛ ŋä ko̱ ŋän ta̱a̱ pärä. Ci community dä cɛ tekɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci ben kɛ gua̱a̱ mi duŋ tiit. Lia̱a̱ mi jiääk, mi jiäk lɔcdä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö community dä mi jiäk lia̱a̱ ti dee cɛ lia̱a̱ cɛ jiäk kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tɛɛr guey dee lia̱a̱ dee jiäk kɛ tetdiɛn. Jiäk lia̱a̱ kɛ nɛy tin kɔn ca kul dap rɛydɛ kɛl ɛmɔ bɛ jɛ lɔcdä. Mɛ luni ɣöö thilɛ ŋä buɔ̱m di̱t mi dee ruac kɛ ŋä duŋdɛ ɣöö riet inan ci bä raar i̱ jam. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ te kɔn thi̱n, te mɛ situation te kɔn thi̱n, bɛ community dan bɛ nöŋ rual. Kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci raan bi liɛŋ kɛ liɛŋ dee liɛŋ kɛ ŋä. Nɛy ti kɔn ci raan bi liɛŋ kɛ liɛŋ dɔ̱ŋ dee liɛŋ kɛ raan diɛn mɛ te lɔcdɛ kɛ Nuäär. Dee dee nɛ mɛ wɛ kä nyimandan ni Nyakim Daniel Jak. Nyakim Jak kuɛn mɛ kuɛ ciak kɛ jɛ. A kan Nyakim kan respond. Jiök community la Diɔt State kɛɛliw. Ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Gaa-jiök community la elders. Mama ni diaal ti kɔn la ruac kä media. Amäni gaari tin kɔn ca dap kä la Diɔt State. Mäni nyiri diaal tin kɔn tin li̱w kɛɛl kɛ Nuääri. Jiök yɛn diaal wä message ni nɛmɛ pal ti dun piny kɛ jɛ kɛ wä jɛn. Dee yɛn a luäk kɛ derɛ Nyakim derɛ luee. Ɛn min go̱o̱rɛ wä bä loc kä ji̱ Nyakim Jak. La lia̱a̱ mɛ ci ben kä kɔn kä community dan kɔn Nuääri mɛ. Kɔn Nuääri diaal tin kɔn ti la Nuääri tin li̱w kɛ ciöt Nuääri. Thilɛ ram mi dɔl ŋak. Thilɛ ram mi la tɛth lɔcdɛ ɣöö mi ci lia̱a̱ cɛ pɛn thok duël ŋak walɛ thilɛ ŋä thi̱n. La päri ji̱n mi ti nän a gua̱a̱r nan ti thi̱n kɛ ɣöö ci dhɔrun cɛ pɛn riɛk. Ci dhɔr mi cɔal kɛ Nathir kɛnɛ Wulaŋ cikɛ pɛn lia̱a̱ kɛ pɛn mac kɛ li̱w amani a tɔ̱t ɛmɛ täämɛ dee ruac thok danɛ. Ci naath cikɛ li̱w thi̱n. Kä Nuer community kɛɛliw tɛ pärä kɛɛl kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nathir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Te tha̱a̱ŋ naath ti kɔ̱kiɛn kä thuk duël i̱ kɔn kɔ̱kiɛn. For example, kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr. Te nɛy kɛ nɛy ti ci bä raar kä gari amäni nyiri. Ci nɛy rɔ da̱a̱k. Te tha̱a̱ŋ kɔ tekɛ pärä. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi tɛkɛ mi jiääk mi wëë rɛy dhuaar kä community dan la bäŋ nɛy raar cäŋ ɛ wä dɛr bakɛ bä raar. Bi nɛ ciɛ manä kɔn jiö tɛkɛ mi a wëënä. Ci tha̱a̱ŋ kɔ bä cikɛ lɛn bä raar ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thol kɛ yio̱w kɛɛl kɛ nyier Gaa-jiök kɛnɛ män Gaa-jiök tin pär kɛ kui̱ gan rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ci tha̱a̱ŋ kɔn bä cikɛ bä raar bä lat kɛ mobilization kä Nuer community kɛɛliw mi kulɛ tekɛ dämanan ni Gatluak in ca pua̱t jiath kä community dan in wal. Ram kɛl mi la but kɛ ruacni ciaŋ kä Nuer community ɛn ɣöö larɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛŋu dee gaat duany dee kɛ pal lia̱a̱ kɛ kɔn ji̱ thiäk kɛ gaat duany. Kɛ kɔn Lɔw kɔn ɛ tɔ̱. Riet nan ci lar mi naan kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn i̱ tɛɛkɛ luaak kɛl mi ci ruac Lɔw lu ruac tëë kɔn tëë wa naŋ kä wa̱a̱ tëë naŋ kɛ naath ɛ kɛn. Cikɛ Lɔw diaal Nyakim. Nɛy tëë kɔn tëë naŋ kɛ ciɛ nɛy tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar cäŋɛ dan. Kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ tëë ci wä tëë ci pɛn dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Buɔ̱ŋ. Tëë ca wä naŋ ɛ wulɔ kä kɛl kɛnɛ lu ruac kɔŋ cikɛ Lɔw diaal. Mi luni ɣöö thilɛ luaak mi ci bä raar mi ci Gaa-jiök cikɛ dɔl. Kän nɛ yɛ dɔl kɛ lia̱a̱ ɣɛ dan kɔn nɛy tëë kɔn tëë li̱w. Te ji̱ mari kɔ tekɛ thi̱n kä tɛkɛ Lɔw te ci li̱w kɛɛl kɛ Gaa-jiök. Kɔn tɛkɛ ti jiɛ te kuɔ kɔn kɛ thi̱n kä media. Kä mɛ la bi na ciɛ kɛ ŋän nyandɛ wä palä mɛ. Cä kuëth cä yɛ kui̱c. Thilɛ ram mi ca cak mi ruac tin diaal kɔn la latdä. Kän kä mäc gew luɔtdä riet. Thilɛ ram mi luur riet mi dee kän cä kuëth cä yɛ ŋa̱c duŋdɛ ɣöö kuëth cä ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Tɛk kɛ ram mi dee raan dee jɛ kuɛth. Kɛ ram mi ci jɛ go̱r ɣöö bɛ na bɛ kä kuëth kɛ ram mi ca rɔm. Ɛ nɛy ti kɔn ca rɔm ɛ kɛn ko̱ jɛn cɛ na cɛ kɛ la kuethɛ. Ciɛ wä kuec kɛn kueth kä ciɛ wä ca mi jiɛ ca dee loc. Kɔn Lɔw kä nɛy bä raar ala wä ci nɛy community Gaa-jiök wec gua̱a̱r ci nɛy kueth. Ciɛ ci nɛy dɔl. Mi tɛɛkɛ Nuɔɔr weu ti ca rɔ jiɛc kä nɛy ti kɔn jiɛc rɔ community ni kɔn diaal. La ti kɔn lat kɛ kɛn kɛn diaal thilɛ ram mi la tɛth lɔcdɛ thi̱n. Ca riet lar riɛ ga̱a̱c ko̱. Ca riet lar dho̱o̱l ɛ dan ɛ lat ɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn ti nyieny kä Nathir cikɛ kɔn ci nɛy ti thi̱n. Cikɛ nɛɛkɔ. Ram ɛ dan ɛ luaak kɛɛl kä ruaadɛ mi kän Lɔw diaal kän kɛ mat kɛ jɛ kä riet ɛma ca respond ɛ gaa Lɔw kä tëë kɔn ɛ te kä media. Kä ca respond bä ɛ gaa Lɔw kä diaal tëë kɔn ɛ te piny te cäŋ ni raan bä mi thilɛ page mi ruac ɛ thi̱n. Wulɛ ni ɣöö cikɛ Lɔw diaal ti dee kuɛn ɛlɔ̱ŋ walɛ ɣöö i̱ cu Lɔw i̱ cu kɛ ruac cäŋ ɛ dan. I̱ kɛ ɣöö kɛn i̱ lar kɛ jɛ kɛn i̱ cikɛ nɛɛ kɔn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Gaa-jiök kɛn i̱ jɛ kä Nyakim. Thilɛ luaak mi ci bä raar Lɔw tin li̱w kɛɛl kɛ Nuääri kän kɛ bä raar kɛ Nuäär weu. Mi tɛkɛ riet ti ca lat ɛ Nuäär weu ni kɔn. Ni ɛn puɔ̱ny Lɔw kä tɛk riet ti jiɛt ca lat kɛ Nuäär weu ni Gaa-jiök kä thil ram mi dee rɔɔdɛ jiɛc ɛn walɛ kä Nuäär kä Lɔw community. A dee wä lar ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ ca nɛy kueth ɛ Gaa-jiök rɛy lieth. Lia̱a̱ nan ci ben rɛy dhuaaran kä Bol kɛnɛ naath nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ram mi tekɛ lɔc Nuäärä wiee ɣä mani ɛn täämɛ. Mɛ lundä ɣöö kɔn Lɔw mi wiee nɛy today Nyakim ci nɛy wiee kɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔ kɔa. Wiee nɛy kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ ɣöö bakɔ rɔ dhil kɛ wiee kä jɛn ɛ kunɛ la lät nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ te piny. Kä jɛn ɛ la nɛy a lär yɛ bä yɛn ciɛ maarä kɔ diaal ɛ ɣöö yɛn biɛtdɛ. Lɔw tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tëëkɛ mi̱a̱th thi̱n. Mi tëëkɛ gaat Lɔɔkä ti ci ben ce̱tkɛ gaat Gaajiöök ti kɔn ɛ ci wä rɛy dhuaar Gaajiöök Nyakim. Cikɛ wä la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä ruac kɛ nɛɛkiɛn. Mi lundä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ community mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuäär wëë. Ɣɔn mi ci lia̱a̱ cɛ ben today. Kä nɛy ni bä raar bakɔ jɛ lar ɣöö duany ber. Kä nɛy ni bä raar bakɔ lar ɣöö duany ber. Kän wur mi cɔal kɛ di nɛy gɛ kä känɛ ni dual ciɛ känɛ ni nyuään ɛ bɛ nyiman ni duany bɛ kulɛ cɔl. Mi wee tëëkɛ mi wä bɛ raar kä community dan bakɔ luäk go̱r. Ɛŋu dee kään ci nɛy luäk go̱r ɔ kä community kä kɔ kɔn Nuäärä kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ lät kɛ lat la lät kɛ kɔn ni wen gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Nyakim riet ɛnan ci lat ɛ riet mi jiääk mi ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛn i̱ gul gul ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n kä ba ji̱ la̱r nɛmɛ nyɛ wec gua̱a̱th. Kɔn män ti la män Lɔɔkä thilɛ ciek Lɔɔkä mi ci bɛ raar cieŋ ɛ pan ɛ li̱w kɛ gaat duany. Ŋun ɛ kɛ wi̱i̱ ɛmɛ na asa jɛn an a kualɛ run ɛ kueth diaal kɔn kä yɛ. Thilɛ ram mi kän ŋä kuɛth mani ram mi kui̱ ŋä cɛ ŋä kuɛth. Yɛn nyiri diaal tin kɔn ti ruac kä media thilɛ ram mi kän ŋä la̱r yɛn mi jiääk. Right now today i̱ nyandɛ wi̱i̱ gua̱n kac kä ŋän nyandɛ wä pal mɛ rɛy tɛk kädɛ ni däm in ca dam ni ŋä kuäc yɛ kac. Mi tëëkɛ mi latdä la latdä ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä min kueth yɛn ni ŋä ɛ ɣöö jiö yɛn a woc rɔɔdu kä community da. Lakin kɛ ɣöö jiö jɛ my community ci raan a dee luäŋ. Riet tëë pan tëë kɔn tëë lat kɛ di̱t tin kɔn tin ca naath dapɛ kɛn ro̱l duany. Cakɛ dee lat ro̱l Lɔɔkä. Bä ji̱ la̱r thuɔ̱nyɛ wec gua̱a̱r. Thilɛ diet Lɔɔkä mi dee bɛ raar mi dee gaat duany jiö today. Imi ci lia̱a̱ ben kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat in nɔy gɛ kä cia te thi̱n. Ɣɔn kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Nuääri nɛmɛ la la̱rä jɛ kɔn. Kä la latdä jɛ ni ciaŋ rɛy tekädä ɛn ɣöö mi ci jiök dhɔaarä ma mi cɛ lo̱c cɛ do̱th kä ŋot jiök ɛmɛ ŋot ɛ thi̱n. Ci lo̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ thilɛ ŋa̱th thi̱n. Ɛ ɣän kɔn mi ca kɔn da̱a̱k däär ɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn ti la ciɛ man kɔn. Cuarɛ rɔ luc rɔ kärɔ kɔn can ti kɔn ɛ kääp kɔn rɔ̱dan. Riet inan lat di ji̱n Nyakim jak yɛn Lɔw kɛ tɔ̱n ka wi̱i̱ kään täämɛ kä cäŋ ɛ pani ca nɛy dɔl. Thilɛ luaam mi ci yɛ dɔl. Lɔw tin cɔal i̱ Lɔw tin te kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn tin la Nuääri. Thilɛ luaam mi ci tɔ̱k dɔl Nyakim jak. Ɛ bi nɛ jiɔn walɛ kɛ tɔ̱n te wi̱i̱ kɛ tɔ̱ mäni ji̱n ken i̱ wi̱i̱. Mëë ca kɛ nɛ pan kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County Nyakim ken i̱ wi̱i̱. Ken i̱ wi̱i̱ la nyin Nuääri. I don't think a ɣöö ni a community ga jiök ɣän bi raar thi̱n. Thilɛ ram mi ci tääk dɔl. I don't think a ɣöö tëëkɛ raan kä nyiri diaal ci kä nɛy diaal ŋɔl ruac kä media. Mi kän wi̱i̱ a pan kɛ liɛk ɛ ca nɛn na rɛy Lɔɔkä. I don't think Nyakim jak. Ci nɛy dee dɔl kɛ lia̱a̱da mi ci lia̱a̱da cɛ ben a walɛ ci nɛy a kui̱c. Duŋdɛ ɣöö ci bo̱r cäär. Cɛ nyiman ni duany cɛ bi cɔl a bɛ jiö ber ko̱o̱r. Ko̱ŋ ɛ jɛ duany bä jak kɛ duundɛ mi kui̱r kɛ jɛ. Lakin mi wee tëëkɛ riɛk mi go̱o̱r ɣöö ba raan ba luɔc ciek kɛ mëë canɛ kɔn la̱t kä media. Ni ji̱n Nyakim ba i̱ yɔ̱t kä ba i̱ jiö biakɛ bia luɔ̱n ɛ gaat duany. Kɔn nyier Lɔɔkä kä kɔn män Nuääri kä nyier Nuääri cuanɛ bäk raar rɛy ri kä mi nan te kɔn thi̱n lɛ wä banɛ da̱a̱k ni community dan. Kuanɛ ruac dääk kä kuanɛ jɛ pän ma la kua ti diaal kɔn kua kä avoid cieŋä nyandɔw mi la palä kɛ ci wä thilɛ ŋä lɔny män. Lakin la jiääni jɛ ɣöö mi li̱w raan kä Bentiu ci raan dee ci li̱w. Mi li̱w raan kä dhɔrun yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Gaajiök ciek kɛ min ciaŋä kulɛ pua̱t jiɛth. Ciaŋä ka̱m credit kɛ kuëëth kɛ ɣöö kuëth yɛn iŋä. Lakin ci lɔcdɛ cä la bɛc ɛ köö my community. Ɛ dhɔrä nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ci li̱w ɛ nambärä. Mi wee tekɛ mi wa wä go̱rɛ la ŋän puɔ̱nydä ŋän nyandɛ wä pal irun. Kä ciöt Nuääri dee gat rɔɔdɛ jɛ dhɔ duany ɛ bi li̱w kɛɛl kä ŋä. La niɛn ɛ nyuurä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee Nyakim mi jiök ji̱ mëëdan ɛ cä riɛk ca jiɛ mi ba̱nyɛ kɛ piny amäni dɛy kä. Ta̱a̱ göölä kɛ gaat kɛ jiɛ jɛ kɛ duun dhɔa duany. Ŋän nyandɛ wä pal ɛnan ɛ cia pua̱t jiɛn la yɛn a kueth. Lakin ka̱n mëë bä raar ɛ bä go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä nɛmɛ bä loc. Kä la jiɛn jɛ ɣöö okay mi tëëkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ kui̱ li̱eŋ ɛ ɣä ta̱a̱ kɛ right kɛ ɣöö ca ŋä dap ɛ Nuääri. Mi wa̱a̱ ro̱l ja̱a̱n in tämɛ Nyakim deri nyuur kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ kɛ riey nhial deri nyuur kä Jubɛ kä ŋä nyandɛ wä ci deri nyuur kä Jubɛ. Kä Lɔw kɛ kɛn ɛ kualɛ pay nä pan. Mëë cuŋ kɛ ŋä kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat duany ɛ ɣöö riɛmdä. Di siɛm kä ciek Lɔɔkä dɔ̱diɛn ciɛ kä wut Lɔɔkä dɔ̱diɛn kä nɛy ti kɔn kueth yɛn kɛ. Ɛŋä ni kɔn ti kɔn lät kɔn kɛ kä media kɛ ti jiɛ cikɛ gɔw. Ŋän cä bi bɛ raar kɛ wee nɛn la bek kɛ yɛ raan yɛn nyiee maar bia kueth cä bi kueth. Mi la yɛn a dɛɛm ni ŋä yɛn ciɛ maar diaal kɔn ɣöö ba kueth cä bi kueth. Kɛ ŋän cäŋ a ca la ɣöö ŋän kuäyä ɣöö ba raan ba kueth cäŋ ni ɣöö dee nyieny kɛ raan. Lakin ŋän cä i̱ go̱r bä rɔɔdä luɔ̱c do̱rä. Ɛ ɣän community Lɔɔkä mi tëë li̱th today. A raan ci bäk raar la ɣöö bɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ ŋɔth. Kɛ ɣöö thilɛ lua̱a̱ mi ciɛ lar i̱ ŋɔth cäŋ ɛ pan. Kärɛ lɔw jiök ŋɔth. Mi tëë kɛ nɛy ti ci wä ruac kä nɛy tëë diaal tëë kɔn kä ji̱ yio̱o̱ni. Tin ku la ji̱ tɛɛran ti na̱k kɛ kɔn today. Kä nɛy ti tɔ̱ cikɛ te rɛy Lɔɔkä kärɔ nyaki̱n. Nɛy ti tɔ̱ cikɛ te rɛy Lɔɔkä kärɔ. Nɛy ti kɔn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ gaat kɔn ti canɛ cɔt ti canɛ dap kɔn män Nuääri. Kɛ kɛn na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Ci rɔɔdɛ dee jiɛ ji̱n yɛn Nuääri nyaki̱n jaa. A biɛ riet inan a biɛ lat a walɛ kä ŋäc jiɛ te Lɔw tekɛ lul. A biɛ lar kɛ tɔ̱ni ka lul ɛ täämɛ. Ala go̱ ci gua̱a̱th ëëdan ëë latkɛ ëë wur ëëdan ëë ruac cäŋ ëë. Wur Lɔɔkä mëëdan ëë naŋ ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë put kä Nathɛr. Mëë wäkɛ kööt kɛnɛ lo̱r ruac ci rietdɛ cɛ gua̱a̱th ëë derɛ lo̱c ni jɛ ciɛ kulɛ päl kui̱ lɛ bä lo̱c ni te mi ci lia̱a̱ Lɔɔkä ben, right? Ɛ riet mi jiɛ nyaki̱n ci nyɛ Nuäärä jɛ dee lat ɛ riet ëëdan. Ci nyɛ Nuäärä jɛ dee lat nyɛ wec gua̱a̱r mi jiɛ mi ci lat ciɛ mi gɔaa jiɛ gɛ. Jiök ni ji̱ ɣöö gaat duany gɛɛkä. Kɛ gaat dinäi gɛɛkä tin li̱w walɛ kɛ kɛl. Mi ci raan rɔɔdɛ jiɛk gua̱a̱r nan a tëë thi̱n. Ala ɣöö ji̱ la guiy jɛ ɣöö ro̱ŋ kɛ thuk duël kɛl rɛy Nuääri. A ji̱n ram mi ca dap ko̱raanä tëëkɛ ram mi la dap kɛ. Mi ro̱ŋ kɛ duël kɛl la duël gua̱n. Kɛ ram mi dee dap mi dee ro̱ŋ kɛ duël gua̱n lenɛ kɛn a dhɔr ma lendɛ. Mi ro̱ŋ i̱ kɛ thuk duël kɛl nyɛ wec gua̱a̱r thia̱ŋ ni ɣöö binɛ. Kɔn i̱ di kɔn i̱ cakɛ rɔ ka̱m ɣöö kɔn ɛ Nuääri diaal kɛ nɛɛkɔ. La kuɛth ɛn ɛ puɔ̱ny ran kä ruaadɛ cuarɛ community cuarɛ jɛ kuɛth. Ciɛ kɛ ma ta̱a̱ mɛ ŋän Nyandɔɔ Pal mi wä raan wä bɛ raar kɛ ɣöö kuɛth ŋä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni message mɛ tɛm wi̱i̱ wä jɛ bi wä bɛ raar kɛ kuɛth lakin cɛ bä bɛ raar. Jiööni ji̱ ɣöö community ja kunyä. Cu jɛ dɔl. An cu riet ti thil kä nɛy tëë kɔn dee kulɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Cukɛ lät kɛ. Riet ti thil kä nɛy tëë kɔn tëë kulɛ li̱w kɛɛl kɛ yɛ cukɛ lät kɛ. Mi ji̱n manda bä. Ŋa̱c jiɛ gɔaa pan nɛ cɛ tuɔɔn lia̱a̱ kä Nyirol County. Naath a wi̱i̱ kä man niɛn täämɛ kä Lat Jɔr State. Ko kɛ kɔn riɛm kɛɛl. A kɔn ca kuth a wur jäŋ a bɛ lɔcdan tuɔm rɔ kärɔ wec gua̱a̱r. A ciaŋ kɔn ci tiam nɛ mɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Li̱w nɛ la gaat diëëli ti cɔal kɛ gaat Nuääri. Mi cɛ tuɔɔk kä Bentiu cɛ tuɔɔk kä ji̱. Kä jɛn ci nɛ kulɛ päl lek tin diaal kɔn kɔn a wur mi cɔal kɛ Gatluak Cuɔr ya ti la yɛn ka kueth ni ciaŋ ciɛ mari. Gaat duany. Ɛn ɣöö kä naath jiɛɛr rɛy Lɔɔkä cäŋ a pan kä naath bɛ nyieny kɛn kɛ ja̱a̱ŋ tëë ci ben dhɔt duany cä luɔ̱n ɣöö lo̱k kɛ duany. Guɛy kɛn ni ma nɛn kä mɔ naath. Ciɛ kɛ mëë tey kɛn Lɔw gua̱a̱thdan ciɛ mari ɣöö ci ka rual Lɔw tekɛ li̱th. Mi cia jɛ ŋäc gaat duany ɣöö Lɔw tekɛ li̱th, tekɛ li̱th. Cikɛ ja̱a̱ŋ kä ruɔt ti näk kɛ Lɔw. Tekɛ li̱th kɛ jɛ bɛ ni ciaŋ. La kɛn a guiy mɔ kɔ jiɛn kɔ kɔn ca kɔn moc kɛ riɛk ɛ wur jäŋä. Ca jɔkdan moc kɛ naath kä ca nhiamdan ca moc kɛ naath. Ɛ mi ca thɛt. Kä jɛn ku yɛn la nɛn la nɛ yɛ jiök ɣöö kɔn biɛn. Ɛ ɣöö ci ka jäl kä rual kä ci ka wiee. Ɛ ɣöö ci Lɔw ci ka rual nyakim jaa. Kä mi kuac ji̱ jiɔn tämɛ a ɣöö ko̱r in nhiam ëëdan ɛ kɔn nyieny kä naath. Mëë kulɛ ben kɛ ciɛ man kɔn raar a ba lar ɣöö ci gaat i̱ ci Lɔw i̱ ca naath lep duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Ciɛ wun i̱ jɛ naan diɔ̱k wec rɛw cɛ kɛn kä nɛy ti cɔal kɛ gaat bal tɛ kul ti kulɛ lar in tämɛ ka wi̱i̱kä. Nä kä kɛ kui̱ ŋa̱a̱n ɛ cɛ kɛn kɛ duany. Nɛy tëë kɔn pɛn ba burä mɛ nhiam kɛ ko̱r in nhiam ëëdan ɛ bi kulɛ ben. Nyakim ciɛ wun i̱ jɛ naan diɔ̱k cɛ kɛn ŋän nyɛ Lɔɔkä ruac kɛ ji̱ mɔ. Ŋa̱c nɛy tëë kɔn ɛ cɛ nä. Cɛ kɛ nä kɛ duany. Mäni mëë ca rɔ ri̱t mëë ca ŋa̱c ɣöö ka wänä ca kɛ nöŋ jäpɛ. Wec gua̱a̱r kɔn män ti cɔal kɛ män Nuääri. Ɛ lia̱a̱ ɛ kɔn cɛ yɔ̱ŋ ala ɣöö ba kɔn yɔ̱ŋ kä ɣöö nɛy diaal tin kɔn te kɛl kɛɛl wuni kɔn te thi̱n banɛ kɛ nä kɛ lep kɔn. Ɛ ciek la bä raar kä riet kɛ kä la päärɛ. Cuanɛ dääk ni dhɔr, ruɔlnɛ ni dhɔr. Kɔn ɛmɛ riɛk mi ci pɛn wi̱i̱dan kɔn män Nuääri. A ci la bänɛ kɔn raar ala ɣöö jɛn banɛ muɔc ni gaat kɛ nyuan. La te kɔn mi la kän kɛ kɛ ca kɛ luɔc ɛn a ciek kɛ ŋän mi ca luɔc ɛn ŋɔa nyakim. Duŋ mi ta̱a̱ piny ŋän Nyandɔw dee li̱w kɛɛl kɛ wuni. Ko̱ min ca nöŋ a wur jäŋ a dhɔl. Kɛn wuni diaal ti kɔn cal wuni kɔn mi wa kɔ thu ji̱n puɔ̱ny ji̱n Nyakim ja bi lua̱ŋa. A kɛl mi ci tha̱a̱ŋ män a la rɛy lo̱cnikiɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn liep raan mi la riɛk. Bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wuni kɔn. A ɣän ji̱n cu to̱k dɔl kɛ liaal lɔɔkä. Cu to̱k dɔl kɛ liaal lɔɔkä nya cu bi nööŋ a kɔn a thuɔ̱k ruac. Cu to̱k cu dɔl kɛ liaal lɔɔkä. Riet nan ci wä lar kɔ kɔr riet mi lär Gaja. Ɛ riet mi jiɛ. An a jɛn i̱ cɔal a yɛ kɛ jɛ yɛn community. La Jɔri State kɛɛliw. Ɣöö riet inan lat kɛ Nyakim, lueek ɛ Nyakim. Nɛmɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kɛ ɣöö ban rɔ̱dan buy i̱ tɛkɛ ŋak mi ci tëëdi kɛ nɛy tëë pan tëë kɔn tëë wä ruac kä Jubɛ cikɛ lɔw diaal. Kä luaak ëëdan känɛ luny rɛy lɔ̱kä. Ti ciek mi ci dap ciɛ riet nan ciɛ dee la̱r. Bɛ wee ca nɛy dɔl a lɔw. Lɔw ti kiɛn ti ca gaat duany kulɛ dɔl a kɛn. Kä mëë ɛ contribution tekɛ ni thi̱n. Yio̱w tëë kɔn tëë duel kɔn ɛn tuɛn ni tëë kɔn tekɛ ni thi̱n te lɔw ni thi̱n. Kä mi ruac jɛn ciɛ janä kä wä today cä ja̱l dɔɔr Nyakim. Dee nya gan duany dee nyuur tämɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ kä cä dee nyuur thi̱n cä te kä insecurity mi bi te thi̱n for forever. Kɛ duŋ gan duany ca ka̱n kɛ lɔcdä kɛɛliw. Kɛ wä ŋa̱c jɛ community dä. So ti̱ti̱ jiäkɛ community lɔkä. Raan ci bäk thi̱n la wä jɛn bi challenge ni bi lɔ bikɛ bɛ challenge kɛ tekɛ rɛy liɛth. Jiäkɛ. Jiäkɛ kɛ jiäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ jiäkɛ. Mi wëë tekɛ mi wä tuɔɔk run. Ɛn go̱o̱r go̱o̱r luäk. Ci gaat di nɔy gɛk kä ci bi biɛt ba kän ca gaat duany ca kɛ jiök kɛn bia lan kɛɛl. Bi nɛy tin kɔn ni ca rɔ kuany kä muk ti la muk thuli kä community bikɛ jiɛɛn ba gaat duany ba kä jiök kɛn. Mi jɛn latdi. Ba gaat duany ba kä jiök kɛn. An ci nɛy dee mɛ bä raar cieŋ ɣän nyandɛ wä par cɛ dee mɛ bä raar ba community gan duany jiö cuarɛ ruac kä min tuɔɔk rɛy lɔkä. Ɛŋän ŋa mi dee nuɔri kɔ̱kiɛn dee kɛ jiö kap rɔ cuɔ̱ŋ kä duun nuɔri. Ɛmɛ lia̱a̱dan kɔn diaal. Thilɛ mɛ ca kum ciek kɛ mëë lät kɛ cieŋ ɣän dan bikɛ bä raar mɔ nɛy ti di̱t. Cukɛ bä raar mɔ nɛy ti di̱t, nɛy ti di̱t nɛɛn a kɛl lɔ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn cikɛ dap kä cukɛ ruac thi̱n kä cuɛ kän thil ram bä raar ɔ community. Mi jiök kɛ mëë lät yɛn ɛ i̱ mi jiök cua ŋä luth ciek kɛ jiök mi luɔth kɛ ɛ jiök ti kɔ̱kiɛn. Kuamɛ thilɛ mi jiök mi cä lat cua ŋä kueth. Jiök kɛ ŋä bini. Curɛ nyɔk ruac kä nyin kɔ nyinkun yɛn ŋa̱ni. Kä kɛ yɛn nuääri. Kɔn ɛ wur mi cɔal i̱ Gatluak Col ca nɛy pua̱t jiaath. Kɛ Gatluak Col mi jiön inath janɛ kɛɛl. Min kän kɛ ca kɛ loc Nyakim pal kɛn kɛ community dan ci kɔn däk ni jɛ. Ɛ ɣän ji̱n mi tɛkɛ mi latdä kɛ low nuäär. Mi tɛkɛ mi latdä kɛ low nuäär kä go̱o̱ri jɔ bi loc cu yɛn loc ɛ täämɛ koth thil ram bi ji̱ respond. But community ja kunyä. Ɛ nɛy kɔ ti kɔn ca bä. Ɛ nuäärä kɔ. Ɛ nɛy kɛ kuny. Ɛ nɛy duundɛ lät. Thil lɛ lɔa mi cini bä raar mi cini ciöt ɛn täämɛ i̱ bia kɛ yɛn nuäärä kɔ̱kiɛn. Ma bɛ kä nyan a kä lɔw bia nɛn. Ca yɛ bi pär kɛ ca yɛ bi cäp kɛ ciöt bia jiɛn bia wä bia kä wä luä. Kä mi wee kän cä kä nyan ɛ dunia lat kɛ kɛ. Min bɛ jɛ lɔŋ a lɔŋ a lɔŋ a lɔŋ kä min bɛ kɛ lɔcda a lɔŋ a tämɛ cieŋ ŋä nyandɛ wä pan mi la guɔl ɛn a rɔɔdä. Ɛ ɣöö kulɛ ruɔm ni kɛn kɛ rɔɔdiɛn a gaat in nɔy gɛkä ja ben an duɔ̱ɔ̱r di̱tdɛ. Jɛn i̱ cia liŋ mi nan kä lu ruac. Mi wee wa̱a̱ kamda kɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö bi rom ni kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn gaa lɔɔkä ti kɛl kɛɛl kɔn ti thi̱n. Bia ŋa̱c bä ɣöö cikɛ rom kɛ naath. Ba ŋa̱c bä mäni ɛn kɛn ɣöö cikɛ rom kɛ naath. Ciɛ mi nööŋ kɛ rɔl namɛ kä ca yɛ nööŋ ruac mi di̱i̱t. Lakin ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö thilɛ ciek lɔɔkä, thilɛ män lɔɔkä ri bɛ raar kɛ lia̱a̱ gan duany. Ti wiee ni kɛn ala ɣöö dɔal kɛ naath kulɛ lar i̱ cu mänkiɛn nɛy dɔl. Kuayɛ la dɔl ala aŋa mi ci yɛ dɔl. Ɛ cieŋ amɛ dee cäpɛ kä nyɛ lɔɔkä ti kɔn kä män män lɔɔkä ti kɔn. Ɛ cieŋ amɛ dee cäpɛ ɣöö derɛ gaat duany derɛ kɛ dɔl. Kɛ ɣöö nakä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ riɛn mi jiääk ɛlɔ̱ŋ Nyakim ja̱a̱ ci riɛn mi jiääk ciɛ lat. Ci riɛn mi dee nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lar community mi te li̱th. Ɛ riɛn mi jiääk. Mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ mi wëë kä yɛ Lɔw Nuɛɛr. Tɛ message mi ca thop ɛ lu ruac today. Riet ɛmɔ Go̱o̱r jɛ ba lar community la community Lɔɔkä. Lura cɛ na cɛ kä jiök ɣöö yɛn ca bial wuɔy rɔ̱dun. Gua̱th in thiek kɛ kumɛ IO. Riet ɛmɛ di̱t rɛydɛ. Mi ci ram mi politician ciɛ nɛn ruacɛ kɛ jɛn jɔw mi ciek kɛn jɔw mɔ. Di̱t rɛydɛ. Min kulɛ ben ŋä raar jɛ nɛn. Ruac ni kɛn ɣöö jiɔk kɛ yiëë ɣöö kɛn ca wuɔɔr ciɛ ko̱r ca declare kɛn. Yɛn caap diaal ce̱tkɛ mëë ci nɛy la̱r yɛ kɔn nɛy diaal kɔn ruac. Ɛn ɛ yia jiök ɛ wuɔyɛ gaat wuɔyɛ kä rɛy riaŋni. A duɔth ni ji̱ köör kɔ rɛy Lɔɔkä di̱tdɛ. Kɛn ka ben ala ɣöö mɛ nɛn yɛn kɛ tekɛ kɛn ta̱a̱ mɔ bikɛ ben kɛ nhial kɛnɛ piny. Ka ben ɛ kɛ ɣöö duɔ̱r rɛy Lɔɔkä lo̱k kɛnɛ kɛ lo̱k mi jiääk. Diɛw kɛnɛ gɔaa puc ɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä mi naan mi wa ja̱a̱ŋ te kɔn te thi̱n. Wa kɛ ɣöö clear ɛ Lɔw bikɛ jiɛɛn. Cikɛ bi pek ɛn gua̱a̱r nan kärɔ̱ wi̱c kɛnɛ ciɛ ba caap kiɛn ɛ kɔn la caap Jinub Sudan ti la originally. Ti ci tɔ̱ jur kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ kɛn originally. Ti ro̱ŋ kɛ ɣöö ba protect ɛ kumɛ South Sudan. Lo̱k kɛnɛ ɣöö ba caap ti kɔn ba kɛ nä. Kualɛ bä go̱r ɣöö ba caap tin kɔn la ala kuany. Ba kä no̱o̱ŋ dee la dee Jinub Sudan. Jɛn a lat kɛ lurɛ inɔnɔ lurɛ jɛn i̱ yɛn. Yɛn caap ti kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirɔl. Te kä Akobo. Te kä Uror County. Mi thiee yɛn kɛ dee ni ti kɔn cɔal kɛ dee ni kumɛ SPLA-IO. Wä yɛ rɔ̱dun dup kɛ kɔn bakɔ ben. Bi nɛy kä bɛ nä. Cɛ jiɔn i̱ yɛ wuɔyɛ rɔ dup. Lärä ni na lärä ɣöö ka kɛn kɛ ready ka dup ɣöö kɛn wäkɛ. An ruac ɛmɛ nyaŋä jɛ kɛ ma la̱rä jɛ community kɛɛliw. Ma nɛn yɛn kɛ cikɛ ben pan kɛ riey yɔ. Ɛ ko̱r ëëdan ëë ca tɛr kä ria̱a̱ŋ. Go̱rkä jɛ kɛn ɣöö kɛn ba rɔ ruɔl kui̱ kɛl. Mi wa rɔ wä ruɔl kui̱ kɛl. Ba nɛy ti kɔn tin go̱rkɛ ba bä näk kɛ riey nhial. Ca nɛ kiɛn ca kɛ bil ɛnä. A jɛn go̱rkɛ kɛn ɛnɛ mɔ. Ruɔl kɛ ni rɔɔdiɛn. Pa̱a̱c kɛ ni nɛ kiɛn pa̱a̱c kɛ ni kɛ gua̱a̱th. Lɛp kɛ ni duɔ̱ɔ̱p. Yɛn caap diaal ti la man ni gaan. Ti yɛ gaat kä ri rɛŋni. Mi ti kä Nyirol County. Wä yɛ gaat rɛɛ. Lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɛ pan. Mëë wa na näk kɛn kä dukan. Yɛn ji̱ business diaal. Wä yɛ rɔɔdu rɛɛ wiaa piny cieŋ. Wiaa gua̱thni diaal tin kɔn dee gaatdɛ kɛ wä tëk thi̱n. A duɔth ni wuni köör. Inɔ ba mani yɛn nɛy ti kɔn te kä Walgak. Cuarɛ wee mi ci wuk cɔ nyaadun i̱ wäl nyaa cɛ rɔ bar yɛ bɛ kään cia yɛ jiäk ɛnɛ mɛ. Jiäk yɛn ɛ bä. Amäni nɛy ti te kä Köpä. Yɛn ji̱ Köpä. Cikɛ bi cop kä yɛ kɛn ja̱a̱ŋ ati, ja̱a̱ŋ ati bikɛ ben ala wä bikɛ nyɔt. Kɛ lɔw da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ tin kualɛ ɣɔn kuɔɔthkɛ. Kɛ nɛy ti baba lurä gar kɛ töl ciɛ kɛ kɛn. Kɛnɛ ji̱ Wuror. Pla nɛy ti tɔt kɔn ala ji̱ Akobo West ti te kä Walgak kɛ kɛn nɛy ti kɔn bi nyieny kɛ kɛ. Yɛn jɔkdun jakä bär. Kɛnɛ jäpɛ. Yɛn ji̱ Köpɛ. Jɔkdun jakä bär kɛnɛ jäpɛ. Palɛ kuäärun guɔn guɔn a lar jɛ i̱ wec kɔc. Ala wi̱c yel lɔc do̱l. Gat nya lɛwdun nan palɛ lar ti kɔn a latdɛ. Luni ɣöö mi ca kac lɔrä ca lar. Ɛn nɛy ti kɔn te rɛy lɔɔkä raar. Ba yɛ bä näpɛ yɛn ji̱ Köpɛ. Liɛp bɛ di̱t kä yɛ lɔ̱ŋ kɛ yɛn te yɛn ɛ cäär cäär. Run cuarɛ wee ka̱n ɛ lar yɛ. Jɔkdun jakä bär kɛnɛ jäpɛ. Nani ca lar yɛ cäŋ ëëdan cä yɛ jiök ɣöö yɛn. Bia tekɛ meeting mi bia liŋ. Tɛkɛ mal mi tɔt mi a ca rial kä nä. Kä mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area ba wä kä Akobo County. Kä ji̱ malä mëë cikɛ ben kän kɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Cikɛ wä röm kɛ kɛn nɛ kiɛn tëë kɔn ɛ dee kulɛ wä duɔlɛ kɛ kɔ kɛn mi wä kɛ röm la ka röm nhiam cieŋ. La kɔn kɛ mat bi kulɛ ben. Mëë cikɛ röm cua na wä duay mac ɛ kɛn kä Nyandit ɛ ka ciɛ ɛ thuɔ̱ anɔmɔ yɛn ji̱ Köpɛ. Ca lar yɛ ruac mɛ mëëdan ɛ kän kɛ ni kac raar. Ɛn ɔmɔ jɛn nan te thi̱n mëëdan kualɛ bä go̱o̱ri jiɛ ɣöö jɛn ba wee kɛ kɔn ji̱ malä. Ɛn tämɛ mi ci malun da̱k kɛ kuäärun. Ciɛ kɛ kumɛdun. Mäni kɛn mɛ bakä jiɔ ci malan da̱k kɛ kɛn kɛ ji̱ kui̱ kɛɛl. Kä jɛn ba rɔ da̱k. Bi Red Belt kɛnɛ kumɛ, ala kumɛ SPLA IG mi te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Lurway. Bikɛ ben kɛ piny. Ba lun ni dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ɛ kɛn. Ba tha̱a̱ŋ nɛɛni kiɛn te kä Pajut ba kɛ bɛ jiäk kɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ kiɛn te kä Pajut. Bi tha̱a̱ŋ kiɛn bikɛ ben ni nɛnɛ. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Ba lun ni Ayod ɛ kɛn. Ba tha̱a̱ŋ nɛɛni kiɛn kɔn te kä Ayod ba kɛ bɛ jiäk kɛn. Bikɛ cuɔ ben kä rɛw. Bi ti di ciar kɛ Nyirol, bi ti di ciar kɛ Wurur. Jɛ lani ca lani jɛ namɔ. A köpɛ wi̱i̱ kiɛɛr, a wanɛ mɔ, bi tɛɛ, bi nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Bär, ti te jɔɔdiɛn, kɛɛl kɛ Jɛbɛni, bikɛ cu ben. A jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw. An bia lar i̱ yes tomorrow. Kɔn ji̱ ka̱a̱cni ruac kä media. A jɛn plan nɔmɔ. Ji̱ ɣɔn i̱ yiëë ɣöö yɛn. Cuarɛ nin. Wä yɛ gaat. A gaat ci lɛ li̱w kɛ liɛɛk ɛ pan. Yɛn ji̱ business ni diaal, man diaal kɔn lat kɛ business ɛ kɛn. Gak ɛ business ni kun ɛ täämɛ ɣɔw cɛ tek ko̱r. Ɣɔw cɛ tek kɛ ko̱r. Wun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cuarɛ jɛ lip kɛɛl kɛ gaat. A duɔth ni wuni. Wut mi tɛɛ kɛɛl kɛ gaat. Cɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ. Yɛn man. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa yɛn män ɛ kɔn rɛy lɔkä. Ciɛ mi bä la̱t ɛ yɛ ko̱r, ko̱r kuɛl ɛ da̱ŋ ni jɛ gaat. Wut mi tɛɛ kɛɛl kɛ gaat cɛ ko̱r cɛ a tɛɛrɛ. Ko̱r la lo̱o̱ mi bi gatnä. Jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö nam a rɔɔdun. Go̱r ɛ guam ɛ wiaa thi̱n. Mɛ tekä wut röör ɛ palɛ jɛ. Mɛ tekä wut röör ɛ palɛ jɛ. Mi tɛɛkɛ mi cia liŋ thi̱n yɛn i̱ diaal kɔn ci tɛkɛ mi ci raan a liŋ biɛ dee biɛ dun. Ba pa̱r raar kɛɛl. A ruet ɛ gua̱a̱ a ruet ɛ thi̱n. Mi wä wä dap ɛ gat. Mi wä wä bɛ buɔy bɛ dä. Ba dap ɛ gat. Lakin ka rul yɛn kɛ rɔɔdiɛn kä kɛn cikɛ ka̱a̱c raar. Ca jɛ bɛ jiök ka̱a̱c ni raar wi̱ni mi. Kɛn pua̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ka̱a̱c raar. Ji̱n information ɛ kamɛ yɛn ɛmɔ. Pla ɣöö ŋän ci lɔcdi jiɛk kɛ Nyakim Jaak. An go̱o̱rɛ elders. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Lat Jɔr community lueek ɛ Nyakim. Riet ci Nyakim ɛ lar ɛ riet mi jiääk kɛ ɣöö luaak ɛ dan ɛ wä ruac cieŋ ɛ dan ci mi dee bä kuɛn rɔ walɛ kä te lɔ kunyɛ kɛ ɣöö jɛn ciɛ luaak ɛ Nuäär wëë. An ca respond ɛ gaat lɔkä tin ŋa̱ckɛ thuɔ̱k kɛn tëë li̱w kɛɛl kɛ gaat duany cieŋ ɛ li̱w kɛ duany. Mi ci lia̱a̱ copɛ walɛ kä gaat di nääi da̱ŋ diɔ̱k kɛ nyimandiɛn ni Nyabiɛl ti te rɛy lɔkä. Thilɛ ram mi ro̱ŋ mi dee tök dɔl kä dee kɛ jiök ŋɔth. Thilɛ ciek mi cɔal kɛ ciek gan di nääi mi ci bɛ raar cieŋ ɛ pan wi̱i̱n nɛy kɛɛl kɛ ɣöö gaat tëë näk kɛ kä Nathɛr kɛ gaat kɔn. Kɛ gaat Nuääri tëë thuɔ̱k kɛ kä Nathɛr. Ŋäc nyandɛ pal mɛ te dhɔra kɛ naath. Tɛkɛ gat nɛr mɛ pay nä kä Burɛ Biey. Ko̱rɛ pay tɛr kä Burɛ Biey cɛ ŋɛ dan la las ko̱r. Ci ram mɛ yɔt ŋä kä mɛ yɔt ŋä kä ti ŋä nɛn ŋä ti kä la ta kä live. Mi tɛ mi lowi mi latdä lar kä comment ba nɛn. Cuŋ nyɔ yɔt kä. Ko̱r Burɛ Biey ɛ pan ca gat närä ca näthin. Thil lɔ nɛy ti kɛ na rɛydiɛn ti dit cuɛ lia̱a̱. Kä cu na wä bä raar kä Duany community. Lar kɛ jɛ ɛ nyandɛ wä mi näk na kä Burɛ Biey kɛ wä cä na jiö na ŋɛ kul tɔ̱. Kä ruac yɛ dan ɛ lat dä bä ca lat bä tha̱a̱ŋ gan Duany. Ɛn mua̱th ɛn kɛ mua̱th kɛ mëë ci rɔɔdɛ lat kä mëë cɛ lɛ ni tuɔɔk bä ɣöö ca nyinkiɛn tëë kɔn ɛ jiäkɛ mëë ci wur mi cuarkɛ kɔaŋ col before ɛ kän gan ni cop a ka̱n ko̱r tɛɛr cä bä raar bä. Cua na nyɔk kɛ jiök ɣöö cuarɛ lɛ wä. Ca tɔy kiɛ rep. Ɛmɛ wä naath ɛnɛ ci na lɛ wä kɛ wä jɛn cɛ na mua̱a̱ mua̱a̱ wiakɛ in duɔ̱ɔ̱r jaa ten a jɛn a cu ben a community raar mɛ ci lia̱a̱ dit kä lia̱a̱ ɛ dan cä kuɔny thi̱n. Cuaŋä kueth. Bu na kɛ kueth in den cia. Ɛŋäni kueth in den cɛ lɛ jiɛ lakin cuarɛ community lɔcdɛ jakä jiɛth ɛ kɔn mändɛ kɔn tin te kunyɛ tɛmɛ kɛ mäni ciek kɛ ji̱ ji̱ Nyakim Jaak. Kulɛ ŋuani wä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia continue kɛ kueth la tekɛ yɛ la kueth yɛn ɛn na kueth ɛŋä. Ciɛ kueth ɛ gal lɔkä dɔ̱diɛn ci rɔɔdɛ ka̱m Nuääri. But cɛ bä bä raar kɛ lɛp gua̱a̱r ɛmɛ bä raan kueth. Kɛ ɣöö ŋän känɛ ŋä ca ɣöö ŋän gua̱n kuethä. Mi ro̱ŋ kɛ ɣöö kueth in a gɔaa kä ji̱. Luɔthɛ rɔɔdɛ kä luɔthɛ wurɛ cu ɛn tɛnɛ kɛɛl in ci ŋä kuɛn. Ca ŋä bi nyuɔth ɛ Nuääri ciɛ ŋuɛ̈ni ja kuethä kä media. Cɛ bi tuɔɔk. Bi ben ni ŋä raar kɔ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ community da. Bi ben ni ŋä raar kɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ community da. Mi tëëkɛ mi wä gaat duany ɣän a ci raan thok ɛn ɛmɛ dee mɛ luäŋ ɛmɛ dee rɛɛ gä. Bä bɛ raar bä wiee. An bä mɛ luäŋä kɛ lat ba luäŋ kɛ lat bi ram mɛ nan a liŋ. Kä nɛy tin kɔn a ŋa̱c kɛ jɛ wee nyandɛ wä ciɛ guan kayä bä kɛ wä liŋ. Kɛ wä mɛn lat kɛ kä media ɛ gem peny. An ŋän cɛ tekɛ business ɛn kualɛ lar ɣöö i̱ nyam mi cɔal kɛ nyandɛ wä pal i̱ kɛ dɛɛn tuaŋ i̱ kɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ca yio̱w mɛk kɛ kɔɔlɔ̱ŋ. Thilɛ rial mi cä mɛk mɛ tɛm pecɛ mɛ tɛmɛ ka̱n ɛn pɛy kɛ jɛ. Thilɛ rial mi cä ni naŋ kä Facebook. Päri ŋän kɛɛl kɛ ciɛ maarä kä cuŋni ŋän kɛɛl kɛ ɣöö ci lia̱a̱ ci ben. Ko̱n ɛmɛ känɛ ni thuɔ̱ɔ̱kä jiɔni jiɛ wä cuanɛ rɔ̱dan dɔl. Mi tëëkɛ mi ci la tuɔɔk kä community. Raan ci la bä raar ɛ bɛ riet bä kä bɛ cuɔt kä te na kunyä. Kɛ ɣöö dunan kɔn diaal. Ciɛ duun ram kɛl thil ram mi dee jɛ lɛ lar ɛ tämɛ ciɛ riɛkdä. Kä jɛn ɛ kula bek kɛ nɛy raar bä kɔn gaa lɔɔkä tëë kɔn tëë ŋäcnɛ yɛ ɣöö riɛkdan kɔn diaal. Bä kɔn lar kɛn tëë ca wi̱c yɛn naŋ a yio̱w. Ɣöö ruacɛ kɛ ruac ɛmɔ a riɛkdan kɔn diaal. Ŋäcnɛ yɛ gua̱a̱mɛ wä bɛ ben nyakim. Amäni ni ɛ Lɔw Nuer community te piny ŋa̱ckɛ jɛ kɛn gua̱a̱mɛ bɛ ben. Mëë kun a la gäi ɛlɔ̱ŋ mëë ca yɔn ɛ mac kä la lär nɛ i̱ ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi te rɛy lɔɔkä. Mëë ca wee töm ɛ cɛ ŋɛ̈tdan kä gaat duany mäni rɛy lɔɔkä te wee töm thi̱n mi te ja̱ŋ mi te thi̱n ɛ dee juɔc raar. Thilɛ ja̱ŋ mi te rɛy lɔɔkä nyakim. Kɛ gaat lɔɔkä kä ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö bi duny jäŋä mi lät ja̱ŋɛ. Bɛ pa̱a̱th min kulɛ bɛy kɛ lɔcdan tämɛ kɔn gaat kɔn ca dap ro̱l lɔɔkä. Ci nɛy ca jɛ go̱o̱r at all at all. Ɛn ɣöö jɛn bi duny jäŋä bɛ pa̱a̱th. Kɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r ɛ go̱o̱r ni ɣöö jɛn derɛ kɔn ɛ kuoth ɛ kɔn kärɔɔdan. Derɛ kɔn ɛ kuoth ɛ kɔn kärɔɔdan ɛ ɣöö jɛn banɛ kulɛ näk kärɔ kä jɛn ɛ gaŋ kɛ ciɛ mɔɔrikun. Jɛn ɛ gaŋ kɛ gaat näärikun. Jɛn ɛ gaŋ kɛ kɛn mi lo̱k kɛn ɣöö jɛn bikɛ nyieny kɛ nɛy ti te rɛy lɔɔkä. Mi ca rɔ ku tun ni kärɔɔdiɛn ɛn täämɛ ca rɔ kam lia̱a̱. Amäni ɛn gaa lɔɔkä bɛ ca ku lar ɛ kɛn ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa ku li̱w kɛ ɣöö kɛn nyieny kɛ naan täämɛ ŋa̱c kɛn ɛ pua̱nykiɛn. Ca ku lar ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa ɣaa ku li̱w. Kɛ ɣöö ram mi ci cuuth ni lia̱a̱ mi cɛ min te kä Jubɛ mi cɛ jɛ nɛn. Ɛŋot ɛ duɔ̱c ɛ gaan man mac bi gaan man ba rɔ ba ŋu lɛl ba rɔ depend. Ɛ jɛn ɛnan kulɛ nɛn ɛ tämɛ te liɛ te ko̱r tɛ miny miny. Ɛ jɛn ɛnɛn ɛ jɛn tämɛ bä na raar kueth na ci ɛn da̱k cikɛ dual. Ci wä ci na cikɛ dual. Thilɛ dual. Mi tɛkɛ ram mi ci dual kɛ lia̱a̱ ro̱l nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ɛ luaar. Luaar cɛ dual kɛ lia̱a̱. Nyakiɛn. Ciɛ dual. An ci nɛ yɛ kui̱c ɛ wä riɛk ɛmɛ tëë thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ. Ba nyɔk kɛ mi luɔc yɛ ji̱ mi kulɛ lar mi naan in tämɛ ka wi̱i̱ kɛ mëëdan i̱ guic kɛnɛ. Guic kɛnɛ ɣöö in nɔmɔ cɛ bi cop kä kɛ. Community ni kɔn diaal ɛmɔ ni ɛ ben ti ɣöö ma te biɛt ɛmɔ ci ɣöö kuec kɛ jɛ ɣöö in ja̱a̱ŋkiɛn kɔn ba kä yuan mac. Lakin tëëkɛ mi di̱i̱t mi a piny mi ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋ na nyakiɛn mi kuec kɛ tha̱a̱ŋ na. Tëë mi di̱i̱t mi a piny mi ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋ na ni ɛn kɔn nɛy diaal ruac te kä media ŋa̱c kɛ jɛ min te piny. Ma te piny ɔ a jɛn ni nɛɛni nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kɛ cɔw cɔw. Jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kɛ cɔw cɔw thil ram mi tɛth lɔcdɛ kä mi la̱tkɛ kä raar. So ŋän ba raar ciɛ mɛ wä kä community ala community lat jɔr kɛɛliw. Ji̱ ram mi nan ci comment cɛ wee kä community lat jɔr kɛɛliw. Kualɛ jiöni community lat jɔr ɣöö lueek ɛ nyakiɛn. Jiöni di̱t tin kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t lat jɔr state. Nyakiɛn lueek ɛ jɛ kä riet kɔn latdɛ. Riet kɔn ci nyakiɛn lat cɛ kɛ dee lat community mi te li̱th. Cɛ rɛ mi jiöni lɔ wä ŋɔth i̱ kuɛ bɛy dee kuɛ ji̱. An riet kɔn mi ca kä liŋ ɛ ram mi te rɛ cieŋ ciɛ ca kä liŋ ɛ ram mi pay raan ɛ pac jɛ kuɔny. Jiäkɛ. Cikɛ riet ti gɔw. Duŋ mi cɛ rɛ mi kueth ni jɛn kɛ kueth la kueth kɛn ŋäk kä kueth kɛn rat dädiɛn mi la luac cɛ dee bɛ raar. Kɛ community jɛ a kunyä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ ciɛ community kɛɛliw kä lat jɔr state lat jɛ mɔ. Jiɔni yɛ ɣöö rɔ ci nyakiɛn mi lat cɛ gɔaa jiäkɛ. Cäŋɛ dan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö lar kɛ jɛ nyandɛ wä biɛt yɛn ɛ gatluak cɔl ruac kuɛ wä dhɔrun. Tɛ ram ci bä raar ɛ kɔm mi ci cɔl. Kɔ riet mi puɔl puɔl. Jɛ jɛ ɣɔn community ɛ dan ɛ nɛ tɛ jiök ŋa kɛn wä dhɔrun. Tuɔk ŋäni. Ŋä nuɔr mi ruac kɛ thok nuɔr mi ruac jɛn tɛmɛ tɛ ram mi translate. Mi tɛk kɛ nuɔr mi li̱w mi cä ji̱ mi ci li̱w. Ɛn gua̱a̱th ɛ li̱w ɛ thi̱n ɛ dee li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ bɛ ɣöö cɛŋ ɛ pan mɛ nak kɛn gaat duany mi cä wä bä la nuɔr bä. A jal ɛn gua̱a̱th naan cä ŋä luaac ɛ jɔk dɔ̱ gɔ̱r i̱ ŋä luaac ɛ rɛ moc kɛ bi̱i̱ mi cä gɔ̱r ɛ luaac dee ŋä nä bä kɛ ɣöö ŋä nuɔr. Kɛ ŋa̱c jɛ nak kɛ naath ɛ la nuɔr ɛ ka̱n many thi̱n. Cukɛ bä raar ɛmani maar ti di̱t i̱ ca ŋä dap ɛ kɛ ruackɛ. Kuɛ nyuur kä community ni kun, community dɛ dɛ mɛ cɛ jiääk kɛ duundun cia däk. Kä community lat jɔ̱ɔ̱r gaa duany däk ɛ Nuäär wewni kiɛn ciɛ mɛ ca community lɔɔkä däk ɛ Nuäär wewni lɔɔkä mɛ. Cua wä kap wi̱i̱da kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Gatluak cuɔ rɛ̈t. Mi jiön ɛ ni naath i̱ bia kɛ ciɛ man kɔn ci li̱w. Ŋän nyan dɔ̱mɛ wi̱i̱ni ŋän kɛɛl kɛ män. Thuɔlɛ kɛ yio̱w kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn thuɔl kɛ yio̱w. Cä jiɛɛn ɛ cä ja̱l i̱ dɔɔr, ŋän cä ja̱l i̱ dɔɔr. Guɔk ɛ nak kɛ gaat duany thi̱n cua wee ka̱p kɛ ŋä. Ɛmɛ ca dee nään ŋä ciɛ duel Nathɛr. Mi ca ŋä käp ɛ cäŋ ɛ Pandɛ ŋä nɛ nya̱a̱ki. Dit ŋuɔ̱t mi ruac ji̱ tämɛ kä UK. Dee ŋä wä päli kɛ wä ŋä lɔɔ i̱ tɛɛkɛ lɔw kɔ ti ca na wä käp ɛ kɛn. Nɛy tëë kɔn kɛ nɛy lu ruac ti go̱r ni kɛ yio̱o̱kɛ. So riet ɛmɛ cɛ lɔcdɛ cɛ lo̱k kä nyakiɛn ca ci nyɛ nuäärä, nyɛ nuäärä cɛ dee ben ɛ bɛ nuäär mi dɔ̱diɛn dɔl. Ciɛ bɛ riet ɛmɛ lar ŋäc jɛ community tëë li̱th cɛ gɔaa jiɛkɛ. Jɛn i̱ cɔal community lat jɔr kɛ jɛ ŋa̱c jɛ wee ciɛ community lat jɔr kɛ liw. Ŋa̱c jɛ wee community lat jɔr ja nɛy diaal ŋuan kɛn ciɛ mɛ ci nyam mi cɔal kɛ Sister J. Cɛ bä raar. Sister J cɛ bä raar cɛ wi̱i̱ni piny in. Mëë cɛ kɛ nɛn kä gaat tëë ca bör piny dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Jɛn kualɛ thi̱i̱ni nyakiɛn ki̱ni wi̱i̱ pan. Ki̱ni wi̱i̱ pan. Mi jɛn i̱ kɛ tän lɔw tämɛ ka wi̱i̱ni. Mi kɛn i̱ tɛɛ mi di̱i̱t mi tekɛ kɛ ri̱t ɛmɔ kä nyakiɛn. Mëë ca jiɛc cieŋ mi ci dap kä nyɛ nuääri cɛ wi̱i̱ pan. Mɛ wi̱i̱ kä live video cɛ liak ni rɔɔdɛ ci jiath ni lɔcdɛ kä community dɛ mɛ nakɛ. Ko̱ŋ jɛ mɛ nakɛ na nakɛ ciöt kɛn mɛ cɔal kɛ nuäär. Ti̱ti̱ go̱rkɛ jɛ ɣöö jɛn bi na rɔ̱diɛn banɛ cieŋ duɔ̱ɔ̱r. Mi cieŋ te raan kɛ duunɛ mi latdɛ la jɛn. Cieŋ tɛɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ŋäci mi la latdi la ji̱n palɛ. Mi ti kɛ leŋ ciɛ ti kɛ mac kɛlɛ kɛ lɔw. Dee lilɛ wä lat gua̱a̱r nan ci mi tɛɛk kä cɛ thuɔ̱ɔ̱r. Tɛ̈th lɔcdɛ ma dɔ̱diɛn wek kä Nyatuŋ Juɔc. Wek kä Nyakuek kä Rɛ̈th Malual. Nyatuŋ Juɔc Nyaŋgɔn Wec Rial. Ci mi thiecni ti gɔw cikɛ ka̱m raar pan. Kɛnɛ pan a jɛ Nyakuek kä mi nan tuɔɔr rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ duŋ mi te Tuŋ Juɔc tɛ tëëkä. Duŋ te Gat Malual i̱ Rɛ̈th tɛ tëëkä. Tëëkä gaat ciɛ na ri̱i̱t dee ruac kɛ ruac nan. Lakin mi ŋot yɛn tëëkä. Ɛŋu raan tëëkä yɛn nyirɛ kɔn ca dap ɛ Tuŋ Juɔc. Latdɛ mi dee latdɛ guurun. Duŋ mi te Gat Malual tɛ tëëkä ca gat lɔkä dee bä pan. Duŋ te Gat Lual Thuɔ̱k tɛ tëëkä ca gat lɔkä ca gat dee bä pan. Lakin kɔn nyier tin kɔn ci Kuoth cɛ raan cɛ moc kɛ lɔc wuni. Cuanɛ bit. Ci gua̱a̱th cɛ kɛ kui̱ community kädan kɛ ɣöö banɛ kɛ la̱r min tekɛ kɛ ko̱ruun. Bikɛ ben kä kɔn. Nyaŋgɔn ci mi thiec ti gɔw ci kɛ lat. Duŋ mi liɛŋkɛ kɛ kɛn. Ɛ liɛŋkɛ kɛ kɛn derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ŋä make proud. An cɛ jɔy ɣöö ji̱n Nyawur ɛmɛ thuɔ̱k. Tuŋ Juɔc mëë li̱w ɛ li̱w ɛ la Nuäär. Cɛ rɛ Gat Lual Thuɔ̱k kuny. Ci ro̱l ciɛn da̱k cɛ lɔ riap. Mi cikɛ tɛth kä riawni tin di̱t. Jɛn bä kɔn ciɛn da̱k. Ruacnɛ a raan nak kɛ cuŋädɛ. Mi tɛkɛ mi ci raan anɛn a raan a lat. So thank you so much. Nɛy ti naath nɛy ti kɔn ciaŋ a jɛ kä request. Cä yi ben ɔ rɛy. Guamɛ ta̱thi̱n thi̱n ɛ la ɣöö la ruacɛ kɛ wukini. Guamɛ tɔt. Cä yi bi luäŋ kɛ mi bä yɛ nɔ rɛy tɛm pal ŋäkä. Nɛy diaal kɔn ciaŋ a jɛ kä request guamɛ. So kä rɔ tar ti ciɛ kua ciɛ kɛ yɛ wä lɔw ta yɛ jɛnɛ ka dup. Ja̱a̱ŋ ka dup. Ca yɛ gɔr kɛn ba caap kiɛn kɔn bɛ tɛr am ba nyɔt kä kɛ. Ci kɛn gɔr wä bɛ tɛkɛ caap kiɛn ti ba tɛkɛ ram ba nyɔt kä kɛ. Nya nɛŋ cɛ ibi nɔrɛ nya kɔdit cɛ ibi nɔrɛ. Elizabeth cɛ ibi nɔrɛ dear sis. Lɔcdun kɔc. Cɛ ibi nɔrɛ. Ala guata thin a riɛl la ŋuɔt kä mi. Bä jɛ wä yɔt kä bä yɔt kä kɛ ŋa̱t kä nya kɔr. Bä yɔt kä. So jɛ na mɔ ŋän bä rɔɔdä ku gat raar Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Jɛ lɔw ta̱yɛ jɛn a an män wä yɛ gaat. Cɛ wä thi̱n a ko̱r cɛ bä lo̱c nyuur. Kä ci lul wä yɛ ku lar manan. Ɛ riet dee derɛ ku la lar yɛn ɛ pan a jɛ jɛn kuɛl ɛ bä kam raar manan. Mi la lulɛ cɛ lan ɣöö ëë gal i̱ jiäk lɔcdɛ kɛ ɣöö ca naath ca kä näk ŋut ɛ kɛɛl. A jɛ ruac kumɛ la kumɛ ca ruacɛ. Ɣöö cɛ ŋa̱c ci nɛ kɛn thia̱k kɛ thok cieŋ. Nɛ kɛn ka thuc cieŋ wec gua̱a̱r. Nɛ kɛn ka thuc cieŋ. Kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa ɣöö yual yual kɛn kɔn mi ca kɛ juɔc lɔw ci wi̱c jiɛn cikɛ bi pɛn gua̱a̱r na. Gaŋ kɛ mat te nhiam ɔ. Ŋa̱ni ca jɛn thank you. Kun malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bye.